baba khan, ama khan, aru youth khan ke, sob ke taraf para ami Hindi Baptist Fellowship hoi salam di janai di ase. To moi laga Nagamese tu iman perfect hobo pare, olop up down hobo. Ami khan pastor ke church jaba time te na Bible khan bi lobo lage. To nimite pastor jitia bi itu mane pai saman tu lobo na, amar khan ke yad kuribo itu nimite. Aru ekta ami khan amar pastor ke award dibo ase, itu ase TDP Baptist Fellowship Certificate of Appreciation. In appreciation of blessing our program with a powerful and inspirational preaching of the gospel of Jesus Christ, we therefore present to Pastor Mathubi Miao this certificate of appreciation for your service and a guest speaker to the HDP Baptist Fellowship Women Department Practical Program to Kusama Baptist Church, Nagaland on 3 to 4 August 2024. From Puti Mongpi, President, and Mr. Philosopher, Advisor, Sila Hansipi, Secretary. So, Pastor Aru ami khan yate assistant pastor ase, tai tu nai, hoile bi tai laga missus ase, amar ma'am ase. Ma'am jodi khara kurile bi ekbar apni laga chehra dikhai, aru ami khan olop amar assistant pastor sir kini dibo ke bi ami tak HDP Baptist Fellowship para tai ke bi ekta ami yad kuribo paribo, aru tai missus ahise koile ekbar khara kuribo. Aru itu laga Thank you, ma'am. Jaga nimite bi ami khan dia kene, ami khan Kusama Baptist Church pastor pra hoi, deacon board, jiman ama baba khan, youth khan, sob ke bi ami HDP Baptist Fellowship hoi pura apni khan ke bisi thank dise. Aru women department, women khan hi ahibo, aru ami khan bi women pura bi yate bi thakibo koa, apni khan bi ready kura thaka. Aru okol ami itu time bi, ami khan jodi sob jodi itu time te jodi thakise koile tu bore bi hobo asile. Hoile bi tai khan women khan pra lead kura aru encourage kura pra ekdom iman journey aha bi tupuni marise, hoile bi women khan tupuni aha na, ekdom phurti pra thakise. To itu nimite bi women khan ke bi itu ready nimite thaka pra bi bisi amar HDP Baptist Fellowship hoi aru women khan pra bisi apni khan women ke bi thank dise. Aru specialist for cook team, ami cook team ke eku dibo nai, hoile bi cook team ke bisi thank dise. Time to time aru swadist khana ekdom ami khan women khan tu itu khana kha pura ghor te jaise koile kene khana khabo eneka bi koise. Khana tu bisi tasty ase. Aru tai khan mane aise aru cha bi, ami khan bi tate tu, moi bi gakhir cha tu tate bi nakhai, hoile bi yat laga cha, tai laga cha bisi alag ase. Itu karne moi koise, ami Kusama laga yate tu ekdom fresh air ase. Aru itu fresh air logote tai laga tu hand te magic ase. Itu karne itu magic pra he ami khan tasty khana aru tasty eneka breakfast bi ami khan khaise. Aru etu bi ekdam ami bishi phurti pra khaise. To cook team ke bi bishi thanks dise, ami khan to eku nai, hoile bi tai khan to cook team ke bi aru Ishwar he tai khan ke blessing kuribo. Etu nimite he ami khan KTP Baptist Fellowship pra thank you imante he loi ase. Aru jodi kote pongsa nai kole maaf kuribo koi kene he janai ase. To sobke thank dise, main jao. Kuri dia, Isor he apuni khan ke bless kuri dibo. Isor he apuni khan ke loi kena aro tai la kam dangor kuribi, tai la nam ucha kuribi koi kena koi di ase. Etu bishi khara, bishi khali hoi jaise.